Wi ink'a' wan nakanaw naq kaw rib' laa patron, toxtz'il rix, ¿verdad? K'a'ut naq mas nokoxiwak? K'a'ut naq aj yaab'ok? ¿Verdad? Como li k'um, li k'um yataach'e chikune aj yaab'ak na'ok, ¿verdad? Como ko sik aj kaxlan, yalak'ut aakib' chiru ak xjapi re. Pero li hix ink'a'. Un yaab'akos. Entonces, kwaj xyeeb'al re. Sa' li qaSanta Iglesia laa'o wan li qeetalil. Chiqajunilo wan li qeetalil. Chijunileb' a'in wankeb' reetalil anaqwan. Chanru neke'k'anjelak? Laa'ex nekenaw. A'an kichik'ok re chi k'anjelak. Us naq a'an k'anjelak, a'an chaab'il nab'aanunk. Wan reetalil leeb'an, wan qeetalil. Umaga ta, pues wan reetalil li qawa' San Marcos. Wan reetalil li Jesus, Rey de los judíos, ut aj Kolol re li ruchich'och'. Wan reetalil. Entonces chan, anaqwan yooko chirab'inkil sa' li xkab' xamaan li Paswa, b'ar wi' naq li kamk xsach xwankil li Jesus. Pero moko aj maak ta xsach xwankil li Jesus wanqat jo' chanru nakataw ru, ink'a'. Wi li kamk xsach xwankil, tento tink'anjelaq mas, chan li San Marcos. Tento tink'anjelaq. Moko we ta raj xtz'iib'ankil li Evangelio. Li San Marcos moko re ta raj. Mare re raj laj Tomás. Pero laj Tomás xye, Aja, ink'a' wi ink'a' twil li ru, moko tinpaab' ta. Moko wakliik ta, kamenaq nawakliik. Ani junaq eere chalal xwakliik? Ani junaq eekomon x'elk chaq sa' li muqleb'aal wan le'? Sara chik iraq toxeetaw. Maani, pues maani kixk'oxla li Santo Tomás. A'in ink'a' kiwil ru. Paab'ank at Tomás, ut xaqliik li neke'paab'ank, maak'a' neke'ril, neke'xpaab'. Ay, ink'a' neke'xpaab' li Santo Tomás. Entonces laa'o pues qayaj qach'ool, paab'anqex, jo' kiqaye ewer, aniversario, k'a'ru xaweek'a. Chanaw xye Juan Carlos, kisach li ha', pero kixk'e jun li mayej, lun li hab' sa' li kab'la. Pues a'an a'an jun experiencia, es un aniversario, a'an li tqajultika naq li Qaawa' nokoorab'i. Nokoorab'i. Entonces, li loq'laj ochoch a'in, li tijleb'aal ochoch a'in, a'an li ochoch chan li Qaawa'. Aran kexwab'i leetz'aamahom li k'a'ru teeraj. Li b'antioxink kama' xe'xb'aanu li komon, b'antioxink, acción de gracias. Xinwulak aran, aran La Balsa, San Luis Petén. A'an jun aniversario. Li tema re mayejak. Bueno, us igual que que li tema, después Wan naq nakok'oxlak maak'a' intumin. Wan naq nink'oxlak k'a' ru tinloq' li junaq mesuur, maak'a' lintumin. Pero mare wan junaq patux, mare wan junaq ch'ina tz'i', mare wan li k'um, mare wan kakaw, kama xye li komon, mare wan mani, k'amomaq chaq arin. Aneb' li mertoom te'xk'ayi, te'xch'utub' xtz'aq li kapoj. Mare wan junaq li kawaay, k'amomaq chaq. Kixra li ketomq, qil raaro li xul. Sa' li hoonal a'an kixye, Wan jun li ch'ina kawaay kink'e K'e ut ink'am ta chaq anaqwan pero toxe'xok chaq. Ma teek'ayi, ma tkanaaq chaq re iglesia. Us. B'antiox re li Qaawa'. Wan jun li kuy tink'e nim. Toxe'xok chaq wulaj kab'ej tink'e jun li kuy. Wan jun li wakax tink'e laa'in. Wan naq ink'a' neke'xtoj xk'achb'al li k'a'ru tqak'e. Wan naq ka'ajwi' li tumin na'ajman, k'amaq chaq li tumin, wan tumin, naab'al li tumin wan, eh, naab'al. Pero mare jun toon li che', mare wan li wan jun li toon li sepres, mare wan jun toon li maho. Pues nim tink'e jun toon li che' re li iglesia. Nakaxeeta? Us, a'aneb' chik li mayordoom, buenos administradores, a'aneb' chik te'iloq re, ya. Yal tana k'a'ru tooruuq wi' chixloq'oninkil li Qawa' Dios, porque chan naq li xootzolok ewer naq li qarahom rik'in li Qaawa' numtajenaq. Moko truuq ta twisi li wilob'aal chirix li Jesus, porque li Jesus xye naq wanqin eerik'in junelik, chan, eh? Moko truuq ta. Wi nakatwisi chik laawilob'aal rik'in li Jesus, ah, ch'a'ajkilal. Pero li Jesus naxye, Yo estaré con vosotros. Wanqin eerik'in. Así es que qawa' Mertom, qana' Mertom, k'ehomaq eech'ool, Dios wan eerik'in, pero eso sí, kama' kixb'aanu li rey Salomón, patz'omaq eena'leb' re li Qaawa'. Tijonqex. Loq'omaq eerib'. Ut chiqu Qaawa' k'a' raj ru li k'anjel tqab'aanu. Porque naab'al naqak'oxla, aja, naq tinwulaq laa'in tinyiib' chixjunil. Eh, naru Naru tqab'aanu. Ut chiqu k'a' raj ru taakoj tqab'aanu. Pero li ink'a' naqataw ru chanru took'anjelaq. Ma kixye laj Salomón? Ma kixye laj David? Laa'in tinyiib' jun laawochoch, at Qaawa', ch'ina'us li ninwank wi' ut laa'at ink'a', chasapek inq'etq'et. Tinyiib' jun laawochoch. Ch'ina'us laak'a'uxl, chan li Qaawa' re laj David. Ch'ina'us, pero moko laa'at ta tatyiib'anq re, a' laawalal laj Salomón tyiib'anq li ochoch. Ch'utub' chixjunil li material, pero li taayiib'anq re laawalal. Qakanab'aq sa' ruq' li Qaawa' li qayu'am. Chi tinkulunk chik sa' sa' wiib' chihab' chik oxlo'il naq kakab' chihab' li aran. Aran chik b'ay yaal. Ma xooru malaj ink'a' xooru. Oy kulunil choq' eere komon, b'antiox eere xineeb'oq. Oy Juan Butz, xinwan aran sa' radio, rech'alal ajwi' jo' Francisco Butz, wan jun chik qawa' Roberto Butz aran Estados Unidos, chiqeb' wan. Yoo chi rilb'al tana sa' li Facebook, yoo chi rilb'al, yoo chi xnumsinkil li qakomon. Ke'ok chaq li yuwa'b'ej ya aran Estados Unidos, ut li alalb'ej yoo chi b'ichank. A'ut ninpatz', chetenq'ahaqeb' li neke'k'amok eeb'e, cherahaqeb' ajwi' moko yalaq ani, jalan jalanq li qamaatan, cherahaqeb' ajwi' lee mertoom laa'ex komon. Chetenq'ahaqeb' b'ila'. Chi arin naab'al traq, mesuun, mare trapeadores, mare li k'a'ru xk'ab'a' li cero, malaj asistin k'a'ru neke'xk'e chiru, naab'al taa'ajmanq. Cherahaqeb' lee misionero, cherahaqeb' laj wajb'anel, cherahaqeb' laj b'ichanel, cherahaqeb' ajwi' lee saaj, b'ila'. Porque wi ink'a' te'qara li qasaaj, ¿quiénes son los futuros de la iglesia? Ani te'waklesink li iglesia? Li kok'al cherahaqeb', b'ila'. Cherahaqeb' li kok'al re naq wulaj kab'ej a'anaqeb' chik li te'kanaaq. Matiox eere komon, xwil naq aj tijoneleb', xwil chanru nekeb'aanu, b'ila'. Entonces, wulaj kab'ej, pues rik'in li Qaawa', pues xe'wil ajwi' chaq b'ila'. Xwil ajwi' wulaj Huartolo te'xsuhum, b'ila'. Pues, Matiox eere, junaq li aplauso, Qawa' Dios chikanaaq eerik'in sa' junaq chik li kutan. Matiox eere. Ut yo'yoqin Qaawa' choq' aawe laa'at. Chikamk taxaq chiru li maak. Ut yo'yoqin Qaawa' choq' aawe laa'at. K'a' te'xk'ul eb' li ru li triiw? Te'amanq sa' xq'ehil.